Kembali lagi ke InBee Channel. Kali ini aku akan bagikan caranya edit video afiliator simple dari aplikasi CapCut. Jangan lupa follow, share, dan like video ini jika kamu suka. Kita buka aplikasi CapCut lebih dulu. Lalu pilih proyek baru untuk memulai. Setelah itu, kita cari video atau gambar yang akan digunakan. Aku ambil beberapa yang nantinya akan aku sortir mana yang bagus. Setelah itu, klik tambah. Nah, ini sudah muncul ya. Lalu kita lihat lagi apakah videonya sudah masuk. Aku klik bagian akhir video untuk menghapus watermark-nya agar nantinya tidak ada watermark CapCut dalam video kita. Kembali lagi ke awal, kita bisukan suara, tujuannya agar suara latar belakangnya gak tersaring di video ya teman-teman. Aku preview lagi video dari awal untuk mengubah kecepatan agar video tidak terlalu panjang dan memakan durasi terlalu lama. Aku edit atau cut bagian yang tidak penting. Seperti yang kalian lihat di video itu, aku sedang menyortir bagian yang sekiranya tidak perlu aku tempelkan dalam video. Nah, ini bagian akhir yang akan aku gunakan untuk di depan, tapi aku akan melakukan cara geser dengan mengklik bagian tambah di bawah video, lalu kita posisikan di paling ujung video, kita klik tambah lagi, lalu akan jadi video estetik seperti di video. Lalu kita posisikan video yang tadi ke depan agar nantinya bisa menjadi poin utama dalam video kali ini. Ini aku buang beberapa part yang menurutku tidak penting. Nah, ini aku ulang lagi, kita posisikan lagi supaya videonya menjadi lebih teratur. Ini preview setelah tadi. Nah, ini kita potong lagi. Tujuannya apa? Untuk mempersingkat video supaya tidak lebih dari 20 detik. Step selanjutnya, kita akan menambahkan teks pada bagian video. Klik tambahkan font, lalu pilih tambahkan teks. Ketik teks yang akan digunakan, lalu pilih font. Kalau teman-teman sudah punya font download sendiri, bisa pakai itu saja. Aku pribadi tidak menyarankan untuk memakai font yang dikomersialkan karena takut kena lisensi. Jadi download font free yang bisa di-download di Google. Besok aku akan berikan tutorial caranya mendownload font yang benar-benar gratis. Tadi aku sudah pilih gaya untuk pilihan warna ya teman-teman. Kalau untuk efek itu warna yang lebih spesifik lagi. Selanjutnya pilih gelembung untuk bingkai font. Mau pilih manapun bebas sesuai keinginan kalian ya. Nanti judulnya akan seperti ini kalau kita sudah menemukan gelembung yang tepat. Ini aku masih mencari yang paling pas untuk videoku kali ini. Nah, ini sepertinya lumayan cocok, tapi aku berubah pikiran lagi. Kita cari lagi sampai benar-benar bertemu dengan apa yang kita inginkan. Kita kembali lagi ke pilihan ini, lalu pilih animasi untuk membuat tulisan mengambang, memutar.
dan sebagainya. Itu pilihannya banyak, jadi kita sesuaikan saja apa yang kita inginkan. Lalu kita tulis teks selanjutnya. Stepnya masih seperti yang tadi. Pilih gelembung. Kalau mau dinonaktifkan juga bisa, karena kalau kebanyakan gelembung juga tidak cantik. Nah, kita posisikan mau sampai di mana font kita tadi. Kita coba preview dari awal. Lalu, lakukan hal yang sama pada part video yang lain sesuai dengan apa yang kalian inginkan dari video afiliator kalian. Berhubung produk yang aku gunakan adalah rak serbaguna ini, jadi aku menulis secara spesifik apa yang membuat kita harus membelinya. Nah, kita posisikan lagi ke titik yang sesuai, lalu kita atur-atur saja mau diletakkan di mana, mau seberapa besar kalimat yang kita tulis di sana, mau seberapa panjang, itu terserah kalian, sesuai dengan keinginan kalian. Jangan lupa tambahkan animasi agar nantinya kata yang kita tulis bisa muncul dengan estetik. Nah, kita sudah selesai. Lalu step selanjutnya adalah menambahkan suara. Kita klik kata yang ingin diubah menjadi suara, lalu pilih suara yang diinginkan. Aku biasanya pakai yang bahasa Indonesia, yang Sinta kalau tidak salah namanya. Itu suaranya menurutku bagus dan cocok. Jangan lupa terapkan ke semua font agar nantinya kita tinggal menggeser-geser. Jadinya seperti ini. Iseng order ini. Ternyata nggak setipis itu. Nggak perlu banyak effort untuk merakitnya. Bahan tebal dan kokoh. Buruan check out. Keburu sold out besti. Nah, kita sudah preview dan hasilnya bagus. Kita atur lagi kalau misalkan pengucapannya terlewat dari batas video ya, teman-teman. Lalu kita tambahkan teks untuk tanda tangan yang mengartikan bahwa video yang kita buat adalah milik kita sendiri, agar tidak disalahgunakan oleh orang lain. Seperti tadi, kita tambahkan teks, tambahkan font, lalu atur animasi ke lingkaran, lalu pilih putar kalau ingin seperti yang ada di videoku itu. Kenapa aku pilih yang putar? Supaya di sepanjang video tanda tangannya akan tetap ada. Nah, kita atur posisinya, terserah mau di atas, di bawah. Lalu kita pilih sambul, kita posisikan supaya kata-kata yang kita buat tadi pas di tengah, lalu kita simpan. Setelah itu kita atur resolusi. Untuk hasil yang lebih maksimal, kita bisa atur sampai paling ujung ya teman-teman. Lalu simpan dan tunggu sampai video kita berhasil diekspor ke galeri. Prosesnya tidak terlalu lama, sesuai dengan jaringan yang kita punya ya teman-teman. Nah, ini hampir selesai. Setelah 100%, kita klik selesai, otomatis video kita akan tersimpan di galeri. Kamsahamnida. Sampai bertemu di video selanjutnya.